Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, perkenankanlah pada kesempatan ini saya atas nama pengurus Musalla Bani Isya RT 16 Kelurahan Surgimukti menyampaikan ucapan terima kasih dan penghargaan kepada khususnya rombongan Habib Ayyub bin Yusuf Al-Rifai Al-Husaini yang berkenan datang ke tempat kami. Semoga silaturahmi ini akan menambah persaudaraan muslimin dan muslimat sedunia. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kepada hadirin hadirat khususnya di lingkungan RT 16 yang berpartisipasi dalam melaksanakan silaturahim ini, kami mengucapkan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya. Terakhir, seandainya di dalam penerimaan kami kepada rombongan Habib terdapat kekurangan dan kehilapan, kami mohon maaf yang sedalam-dalamnya. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya sepenuhnya kepada Al-Habib, dalam hal ini didampingi oleh penerjemah untuk menyampaikan tausiahnya. Silakan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alana muslimin. الحمد لله على نعمة القرآن العظيم ونعمة النبي الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فإني أحييكم بتحية الإسلام، فتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama, diharap kepada jamaah masuk ke dalam. Yang di luar kalau bisa masuk ke dalam. Muat aja lagi di dalam lah. Di luar kena kalau mengantuk karena dia. Kepada biar lebih jelas melihat wajah Habib dan Habib Bungas ya. Di dalam, yang di luar bisa ke dalam. Biar lebih nampak, lebih jelas melihat wajah Habib zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minang halus didangari yang halus lah, dengan pegayaan yang Bismillahirrahmanirrahim. Yang kita muliakan para habaib, anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita muliakan pula para alim ulama, dan yang kita hormati tokoh-tokoh masyarakat, ketua-ketua kampung, seluruh hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, di waktu dan di tempat yang penuh barokah ini kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala dalam kegiatan yang insyaallah dengan sebab kegiatan ini kita semua akan mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Terlebih khusus sekarang ini kita berkumpul dengan Ad-Da'i Allah Al-Habib Ayyub bin Yusuf bin Musa Al-Rifai Al-Husaini, yang mana beliau berasal dari negeri Syam. Negeri Syam adalah negeri yang sangat diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, karena di negeri Syam itu ada lebih daripada 6.000 sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam.
6.000 lebih sahabat Nabi itu ada di negeri Syam. Ketika banyak sahabat, tentunya banyak tabi'in. Dan para sahabat, para tabi'in, mereka dikatakan Rasulullah SAW sebagai generasi umat yang terbaik. Sahabat, tabi'in, mereka dikatakan Rasulullah sebagai manusia terbaik, generasi yang terbaik. Negeri Syam adalah negeri yang mana dulunya Nabi kita Muhammad SAW, waktu beliau berumur 8 tahun, beliau dibawa oleh paman beliau untuk berdagang ke negeri Syam. Ketika Nabi SAW dewasa, sebelum Sidin kawin, Sidin pun membawakan dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan, itu pun ke negeri Syam. Syam sekarang menjadi 4 negara. Palestina, yang di sana ada Masjidil Aqsa. Mudah-mudahan Masjidil Aqsa terbebas dari penjajahan. Amin. Negeri Syam, Palestina, Suriah, Yordania, dan Lebanon. Nah, 4 negara ini disebut dengan negeri Syam, negeri yang sangat diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang alhamdulillah ada Habib, ada dzurriyyat Rasulullah SAW yang berasal dari negeri Syam. Mudah-mudahan keberkahan di negeri Syam sampai ke Banua kita. Amin. Beliau dari jalur ayah nasab beliau, dari jalur abah nasab Habib Ayyub, itu nyambung kepada Sayyidil Imam Ahmad Ar-Rifai, yang mana Sayyidil Imam Ahmad Ar-Rifai ini min kibaril awliya, termasuk wali besar, wali ganar, yang mana ketika beliau berziarah ke makam Rasulullah SAW dan beliau meminta kepada Rasulullah agar tangan kanan Rasulullah keluar supaya Sidin bisa mencium, maka langsung keluar tangan Rasulullah dan langsung dicium oleh Sayyidil Imam Ahmad Ar-Rifai. Dan kejadian ini disaksikan orang banyak, disaksikan orang yang ketika itu sama-sama ziarah ke makam Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita bisa berziarah ke makam Nabi. Amin. Bahkan di antara yang menyaksikan itu adalah Al-Qutbur Rabbani Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, beliau menyaksikan bahwasannya Rasulullah tangan Sidin keluar daripada kubur dan tangan Sidin dicium oleh Sayyidil Imam Ahmad Ar-Rifai. Dan disaksikan pula oleh Abu Madian Al-Ghaus, wali besar, ulama besar di zaman itu pun menyaksikan kejadian tersebut. Dan yang mencium tangan Rasulullah ketika itu cuma Sayyidil Imam Ahmad Al-Rifai. Syekh Abdul Qadir Jilani kada, Abu Madian kada, itu khususiyah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Sayyidil Imam Ahmad Al-Rifai. Nah, tentunya nasab beliau bersambung kepada Rasulullah SAW. Adapun jalur nasab Habib Ayyub dari jalur mama, dari jalur ibu beliau itu nyambung sampai kepada Sayyidut Tabi'in menurut sebagian pendapat ulama. Pemimpin para tabi'in yaitu Uwais Al-Qarani. Jadi luar biasa lah. Sini darah Rasulullah ada, darah Uwais Al-Qarani ada pula. Kemudian ilmunya lagi warisan Nabi SAW. Kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dan dimudahkan segala urusan beliau. Kita doakan pula untuk para guru-guru di sini, bil khusus Sahibul Uzumah Al-Ustaz Bahrul Ilmi LC yang telah mengundang kita sehingga kita bisa berhadir di tempat ini, dan kepada seluruh panitia Musalla Bani Isa. Kenapa jadi Bani Isa? Keturunan Nabi Isa. Jadi kita ucapkan terima kasih, mudah-mudahan biar Barataan yang membantu
tenaga, pikiran, materi dan yang lainnya. Hadirin wal hadirat, mudah-mudahan kita semua mendapat ampunan daripada Allah, rahmat daripada Allah. Mudah-mudahan hidup kita barokah, hidup beriman, mati beriman, tak kumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Beliau memulai nasihatnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan kita sebagai umat Islam. Alhamdulillah, bersyukur pula kita kepada Allah yang telah menjadikan kitab suci kita adalah Al-Qur'an. Bersyukur lagi kita ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala karena kita dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau membaca salawat serta salam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan sahabat-sahabat beliau, dan beliau Habib Ayyub tadi mengucapkan salam kepada kita dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعمالنا في كل يوم هي واحدة من 4 أقسام. القسم الأول عبادات كالصلاة والذكر وقراءة القرآن وغير ذلك. والقسم الثاني عادات كشراء الطعام من السوق وكالمشي مثلا عادة. والقسم الثالث مباحات، النوم، الأكل، الشرب، هذا من المباح. والقسم الرابع معاصي، الغفلة عن الله، النظر الحرام، الأكل الحرام. فنحن عندما نفعل أي عمل من أعمالنا في كل يوم لا يخلو هذا العمل من واحدة من هؤلاء ال4. Gawian kita setiap hari itu tidak lepas daripada 4 hal. Tidak akan lepas daripada salah satu daripada 4 hal. Yang pertama, gawian kita hari-hari itu kadang kita melakukan ibadah, sembahyang, membaca Quran, berzikir, membaca sholawat, itu ibadah. Nah, ada pula gawian kita adat, kebiasaan. Namanya belanja di pasar, belanja di mall, itu kan adat, kebiasaan. Nah, yang ketiga, al-mubahat, perkara-perkara yang boleh dilakukan, artinya berpahala ada, berdosa ada juga. Contohnya seperti makan, minum, guring, itu boleh, mubah, itu hukumnya lah, mubah. Mana hitam nah, boleh tinggal boleh dimakan lah. Nah, contoh, udah makan mie, minum guring itu mubah. Nah, kadang kita bisa melakukan maksiat. Bujur apa kadang? Kadang kita memandang kepada yang haram, lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, karena lupa sehingga tergawi maksiat. Nah, setiap hari gawian kita tidak lepas daripada salah satu 4 hal ini. فنستطيع أن نحول العادات والمباحات إلى عبادات. Dan kita bisa merubah yang sebelumnya itu sekadar adat, yang sebelumnya hukumnya mubah, bisa menjadi nilai ibadah di sisi Allah. Bisa kita rubah. فمثلا الطعام والشراب من المباحات. Contoh sederhana seperti makan, minum, hukumnya apa? Makan, minum, hukumnya apa? Mubah, berdosa ada, berpahala ada, baik ditinggalkan ataupun dikerjakan, berdosa ada, berpahala ada. Tapi kita bisa merubah yang asalnya hukumnya mubah, boleh-boleh saja, bisa menjadi ibadah. Bagaimana caranya?
بماذا نحول هذه المباحات إلى عبادات؟ ما هو الإجراء الذي نفعله؟ ما هي الأمور؟ Gimana caranya kata Habib supaya yang mubah tadi itu jadi ibadah? النية. Yang bisa merubah hal yang demikian asalnya mubah menjadi ibadah itu adalah niat. فعندما نريد الأكل والشرب نقول مثلا نوينا أن نأكل ونشرب لنتقوى على طاعة الله. Contoh misalnya sebelum makan niatkan di dalam hati, aku hendak makan, aku hendak minum, niatnya kada lain kada bukan supaya kuat, amunnya kuat batanaga tenaganya digunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. بهذه النية تتحول هذا المباح إلى عبادة مباشرة وتؤجر عليها عند الله سبحانه وتعالى. Nah, ketika kita niat makan, niat minum yang asalnya hukumnya mubah, tapi kita niatkan amun aku makan, aku minum, kuat, sehat, kesehatannya untuk menggunakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka otomatis dengan niat seperti itu yang hukumnya sebelumnya mubah, berdosa kada, berpahala kada, dengan niat yang baik untuk buat beribadah, maka kita akan diberi pahala balasan yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. النوم مباح إذا قلت قبل أن تنام نويت أن أتقوى على طاعة الله عز وجل أصبح نومك نوم عبادة. Nah, begitu pula contoh perilaku gawian yang boleh berdosa kada, berpahala kada, seperti guring. Guring tahu guring kan? Ada kayak guring. Nah, hari adalah nah, guring ini boleh, hendak guring, hendak ada guring boleh-bolehnya. Cuma di majelis ya guring. Ini kan di majelis guring tentang majelis gancangnya maka ada. Ketika di majelis ya kan guring. Nah, contoh guring. Nah, guring ini boleh berdosa kada, berpahala kada. Kayak apa caranya sekira guring kita berpahala? Niatkan ketika guring itu amun guring kan sigar awak bangunnya nih. Nah, amun guring badan lebih fresh, lebih fit, lebih sigar bahasa kita. Namun sigar nyaman beribadah. Jadi niatakan. Tapi kita nih kadang lah guring apa niatnya? Guring ya nyaman karena esok pagi minggu berjalanan. Ya kan? Jadi niatkan guring itu awal guring kan habis isya guringan, niatakan guring supaya bangun sigar kawal sembahyang subuh. Kawal niatnya kawal tahan sigar, punya tenaga baru. Nah, sagar ibadah niatnya. Guringnya itu berpahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. وقس على ذلك كل العادات وكل العبادات واحفظوا عني هذه القاعدة التي تقول بالنيات تتحول العادات والمباحات إلى عبادات. Nah, kiaskan dia lagi biar menjadi Habib. Perkara apapun yang boleh, rumusan diberikan Habib. Perkara apapun yang sebelumnya hukumnya mubah, berpahala ada, berdosa ada, ganti niatnya jangan sekedar kebiasaan. Tapi niatnya untuk ibadah, membantu menolong kepada ibadah, maka menjadi pahala. النية مطية. Niat itu adalah langkah utama. هناك حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم فيه هذا الحديث كرم من الله عز وجل. Ada sebuah hadis yang diriwayatkan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana hadis ini menunjukkan kemurahan Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya. يقول صلى الله عليه وسلم صلوا عليه Allahumma salli ala Muhammad. Allah مرة ثانية Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. يقول النبي صلى الله عليه وسلم من هم بحسنة فلم يعملها كتبت له
حسنة كاملة فإن عملها كتبت له 10 أضعاف إلى 700 ضعف إلى يضاعف الله إلى ما يشاء سبحانه وتعالى. ومن هم بسيئة فلم يعملها كتبت له حسنة فإن عملها كتبت عليه سيئة واحدة وكل ذلك ببركة النية. Disebutkan dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana hadis ini menunjukkan baiknya Allah Subhanahu Wa Taala lawan kita, lawan hamba-hambanya. Rasulullah beliau bersabda, barang siapa terlintas di dalam hatinya hendak melakukan kebaikan, tapi belum sempat melakukannya, itu sudah mendapat satu kebaikan. Terlintas dalam hati hendak menggawi kebaikan, tapi belum sempat tergawi, itu sudah ada catatan kebaikan. Allahumma sholli ala Muhammad. Fokus ke Habib aja lah. Fokus di Habib lah. في نهاية المحاضرة سنسأل أسئلة نعرف إذا كان هناك تركيز أو لا. هناك امتحان. Karena tentang sini ceramah karena sidin tak kuning apa hadis Nabi tadi apa di sini ada ujiannya. Umumnya pada dapat ada guling-guling nyala guling di musola aja. Coba di bawah ini banyu. Ini guling di banyu aja sudah. Jadi hantu banyu ya. Sampai mana tadi hadisnya? Nah, jadi ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa terlintas dalam hatinya hendak menggawi kebaikan, belum sempat tergawi, itu sudah dicatat baginya satu kebaikan. Barang siapa berniat menggawi kebaikan, kemudian kawa menggawi, maka itu mendapat 10 lipat kebaikan, bahkan bisa sampai kepada 700, bahkan bisa lebih sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jikalau terlintas di dalam hati dan pikiran kita hendak menggawi dosa, terlintas inilah hendak menggawi dosa. Falam yang maha ada jadi menggawi apa boleh menggawi jadinya di dosa ada boleh. Asalnya hendak ingat Allah Taala ada boleh, maka dicatat baginya satu kebaikan. Satu kebaikan. Amun tagawi jua maksiat, maka cuma di satu dosa. Ini menunjukkan baiknya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita pada taat. النبي صلى الله عليه وسلم جاءه الصحابة فقالوا يا رسول الله أفي بضع أحدنا صدقة؟ يعني يأتي الرجل أهله هل يؤجر على ذلك؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أرأيتم إذا وضعت في الحرام أليس عليه وزر؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال كذلك وضعها في الحلال فله أجر. إذن الاهتمام بالنية اهتمام عظيم في حياتنا، ويجب أن نركز لأن النية محلها القلب، وإذا كان القلب مشغول لا يستطيع أن يضبط النية فيذهب عليك أجر النية. Disebutkan pula dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ujar Nabi, fi bud'i ahadikum sadaqah. Ini anak-anak yang mendengar dulu ini lah. Nah, anak-anak. Ujar Nabi, fi bud'i ahadikum sadaqah. Habis itu sahabat bertakwa, apakah seorang laki-laki menggauli bininya gitu Bapak Al? Maka lu Jumatnya kadang-kadang gorengan aja dah, di bawah ranjang aja goreng. Nah, ujar Nabi kan fi bud'i ahadikum sadaqah. Artinya dengan sebab berhubungan suami istri itu nilainya sedekah. Ujar sahabat Nabi, bapak halal, wah Rasulullah menggawi itu pahala.
non bini seorang lah, bini orang lain, bini seorang berpahala sedekah kan? Ujar Rasulullah, bukankah jika seseorang meletakkannya kepada yang haram berdosa? Menggawini kada halal, lain pasangan seorang berdosa, dosa apa kada? Berdosa kan? Nah, ia berdosa wahai Rasulullah. Begitu pula amun diletakkan kepada yang halal, maka itu nilainya sedekah. Nah, tapi di sini tetap perlu niat yang baik ketika berhubungan lawan bini, niatnya baik memberi hak bini misalnya kan, menjaga diri supaya ada tegawin yang haram, supaya menambahin yang halus, juga kan, ya kan? Anak saya tuh, sahabatnya saya kong aja, banyak orang kan, masya Allah. Mudah-mudahan jadi anak yang soleh berataan, amin. Nah, bapahala tergantung niat. Jadi niat ini sangat berpengaruh. Amal kita dipengaruhi dengan niat. Amun kita kada kawa, amun hati kita sibuk hati kita, nah kita kada kawa mengatur niat. Jadi tenangkan hati kita, tenangkan pikiran kita, kemudian aturlah niat. Beramal apapun, terutama yang mubah, yang ada kebiasaan niatkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه قال عندها رسول الله مرة زارهم وكان وقت القيلولة فنام عندهم صلى الله عليه وسلم نومة القيلولة فاستيقظ النبي صلى الله عليه وسلم فوجد سيدنا أنس تأخذ من عرقه الشريف هكذا وتضع في بقارورة العطر فقال لها ما تفعلين يا امرأة؟ قالت آخذ من عرقك يا رسول الله لأطيب به طيبي، لأجعله في الطيب. فنيتها هذه رضي الله تعالى عنها خلدتها السنة إلى قيام الساعة. أصبحت هذه قصة متواترة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، أن هذه المرأة بهذه النية شرفها الله وذكرت قصتها إلى قيام الساعة، فعملها هذا تقربت به إلى الله، وهي التبرك والتبرك بسيدنا مولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ummu Anas, mamanya Anas, itu rumah beliau pernah dikunjungi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Rasulullah pernah beelang ke rumah mamanya Anas, dan Rasulullah taguring di rumah tersebut, dan ketika taguring Rasulullah tapaluh, titikan paluh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian paluhnya Rasulullah itu diambil oleh mamanya Anas. Terbangun Rasulullah, apa yang engkau lakukan wahai mamanya Anas? Ujar mama si Anas, ulun mengambil paluh pian wahai Rasulullah untuk ulun jadikan ulun andak di minyak harum. Jadi sidin beisir minyak harum. Jadi paluh Rasulullah itu dijadikan minyak harum untuk minyak harum. Artinya luar biasa wanginya paluh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun paluh kita namanya pingsan kawan lah, bermasker pingsan dia masih bau banget orang seminggu ada nanti. Nah, adapun paluhnya Rasulullah itu menjadi minyak wangi untuk minyak wangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, niat sidin itu Rasulullah, diamnya Rasulullah kada protes. Nah, niat sidin mengambil minyak harum Rasulullah untuk minyak harum sidin untuk bertabaruk, mengambil berkah. Nah, cerita ini kekal ditetapkan, disebut ulama dalam kitab-kitab hadis mereka dengan sebab niatnya mengambil berkah diantaranya. Nah, akhirnya apa? Akhirnya ini menjadi dalil bahwasanya mengambil berkah itu diizinkan, itu disyariatkan. Kada bid'ah itu ada.
kada sesat kada ya enam sedikit bid'ah aja lah, sesat syirik kan ada kata ada kebenaran di sana. Ini dalil mengambil berkah. Dia niat sini yang mengambilnya kan mengambil berkah di antaranya niatnya kan. Nah ini menjadi dalil. لذلك قالوا النية تسبق العمل. Oleh karena itu pula disebutkan, ini saking pentingnya niat ya, niat itu mendahului amal. Artinya lebih niat itu sangat penting. مثلا نحن اقتربنا الآن من موسم رمضان موسم الحج، ننوي مثلا نقول نوينا إن شاء الله أن نصوم هذا الشهر، نوينا أن نحج بيت الله الحرام، نسأل الله أن ييسر ذلك. فلو مات الإنسان قبل هذا لوجد في صحيفته أن شهر رمضان قد سجل وأن حج بيت الله الحرام قد سجل ببركة النية التي نواها والعمل الصالح الذي جعله في قلبه. An-niyah tasbiqul amal. Niat itu kebaikannya mendahului amal. Contoh kita ini ujar Habib kada lawas lagi bulan puasa ya. Kada lawas lagi Rajab Sya'ban. Habis Sya'ban apa? Ramadan. Habis Ramadan apa? Hari raya bulan ya kan. Nah, kada lawas lagi kita Ramadan. Karena habis Ramadan kada lawas Syawal, Dzulqa'dah, musim haji bulan. Nah, maka niatkan kata beliau mulai sekarang kaina aku amun sampai umur ke bulan Ramadan hendak puasa, hendak beribadah, hendak membaca Quran, memperbanyak hendak sedekah. Kaina bulan haji, kaina aku hendak berangkat haji. Hendak apa kata? Itu diam aja. Haji berangkat enggak salah. Ini kan karena saya bulan haji kan. Nah, niatkan hendak bahaji. Hendak bahaji apa kata? Ibu-ibu hendak apa kata? Mudah-mudahan beratan naik haji beratan. Amin. Nah, niatkan seperti ini. Seandainya memang kada berjumpa dengan bulan Ramadan, mati misalnya aja mama, misalnya aja menurut kata bapak berdudi biar berdahulu kata bapak, atau biar berdahulu berdudi kata bapak. Nah, seandainya mudah-mudahan panjang umur beratan. Nah, seandainya kada berjumpa dengan bulan Ramadan, maka mati misalnya kan, mati Allah memberikan pahala puasa, Allah memberikan pahala tarawih, Allah memberikan pahala sedekah, Allah memberikan pahala membaca Quran, padahal belum menggawi. Kenapa? Karena niat. Nah begitu pula kada sampai musim haji mati sekalinya, atau kada mampu untuk melaksanakan haji, hendak aja membahaji, cuma menghadapinya kekalawasan. Ya, ini berarti 31 tahun menghadap mendaftar di kawasan. Menghadap, kecuali haji kelas tercapai lah. Nah, misalnya kada sempat menggawi haji karena mungkin belum mampu, tapi niat ada meninggal dunia, tetap Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pahala haji. Nah, jadi an-niyatu tasbiqul amal. Niat ini kebaikannya mendahului amal. نسأل الله عز وجل أن يحسن نياتنا آمين وأن يحول عاداتنا إلى عبادات آمين وأن يحول المباحات إلى عادات آمين وأن يصرف عنا وعنكم السيئات والخبيثات.